Bon dia y un bon siman. Esaki ta e boletin informativo pa e siman aki. Un bunita bista ta locual cu nos tabata tin durante e ultimo dianan. Cu nos por a paga tino bon, n'e parti zuid di Corsou nos por a mira algun di e ceronan di Venezuela. Banda di e bunita bista, un temperatura haltu ta locual cu tabata tin riba e islanan di Aruba, Boneiru y Corsou. Aki na Corsou Servicio Meteorologico a registra temperaturanan di mas o menos entre di 34 pa 38 grado Celsius. P'e motibu aki tambe Servicio Meteorologico a emiti boletinnan informativo for di djasabra ultimo. Pero dikon e kalor durante e último dianan? Un área di preshon haltu situá riba Osean Atlántiko a sòru pa un fluho di airu for di direkshon zùit den e region di tantu Aruba, Boneiru i Kòrsou. Huntu ku humedatnan relativamente haltu esaki a sòru pa e sentido di kalor durante di e último dianan. Pero dikon asina kalor for di un airu ku ta bin for di direkshon zùit? Koleganan di Servisio Meteorológiko di Venezuela a suministrá nos informashonnan di temperatura di Venezuela. Estado Falcon, temperaturanan di mas ku 38 grado Celsius. P'e motibu aki, na momentu ku e airu ta krusa riba e region bastante kalor aki, e airu kalor ta alkansá tantu e region di Aruba, Boneiru i Kòrsou, kontribuí na e kalor ku tabata tin durante di wikènt último. No solamente kalor ta lokual ku ta tin den área di Karibe, sinembargo, disturbio ubiká nort di Bahamas a sòru pa un kantidat di yobida riba e isla di Hispaniola. Kantidatnan grandi di awaseru ta lokual ku a keda registrá tantu na Haiti i tambe Santo Domingo. Riba imágen por mira daño di e kantidat di yobidanan ku Haiti i Santo Domingo a risibí debí na e disturbio aki durante di e wikènt tras di lomba. Imágen satélite di awe nos por tuma nota di un gran kantidat di nubia riba Venezuela ku ta move lentamente den un direkshon wèst. Un ola tropikal swak ubiká parti wèst di islanan di Margarita ta move den un direkshon wèst. Algun nubia n'e parti oost di e sistema aki ta sigui move den un direkshon di Aruba, Boneiru i Kòrsou. Durante próksimo 24 ora nos ta antisipá tòg un oumento temporal di nubia den e region di tantu Kòrsou, Aruba i tambe Boneiru. Pronóstiko p'e próksimo sinku dianan relativamente trankil, temperatura entre di 32 pa 33 grado Celsius e mínimo alrededor di 28 grado Celsius. Servisio Meteorológiko ta antisipá ku meimei di e siman aki ta antisipá ku e bientu lo bai oumentá un poko i e kondishon di laman tambe. Pues kondishon di laman entre un i un metro i mei. Esaki ta tur kos p'e siman aki i te otro siman.